Kutsi siyahamba, sihamba ngeplani. Uthola umholi uhlanganisa libandla ngeplani, alihlanganise ngemanga, alihlanganise nangebugebengu, umangale ukuthi labani leli bandla laNkulunkulu. So ngithi nje, mholi wami, khuthalela kutiveta wethembekile kuNkulunkulu, hayi kulabazalwane, ngoba into lesesiyenta manje, sikhathi sibhacela labazalwane, sibhacele baholi bethu kunethi sibhacele uNkulunkulu. Sifike esigabeni sekuthi size sikhiphe tisu ukuze ukuthi bangasiboni abantu basemhlabeni. Ngithi songumfundisi, ngithi songibhishophi, ngikhiphe sisu ngekuthi angifuni kulimata status sabo. Haleluya, bazalwane. But kunaleli gama nje lengifuna kulishiya, babe Mhlanga, ukuthi kudivete noma khuthalela ukuthi veta wethembekile phambi kwaNkulunkulu, hayi phambi kwemuntu, ngoba umuntu akanazulu, akanasihogo. Uthola ukuthi udikhuthalela ukuthi vete uthembekile kumuntu une-one room lo muntu, kusho ukuthi-ke vele inkinga. Makabonge uNkulunkulu. Sawucela nje, baholi bami, ngenhlonipho lenkulu, sawushaya kancane, sishiyele sekushiya komoli. Siyanithanda kakhulu, bazalwane. Ngathi uNkulunkulu anganenta ukuthi nimati Jesu, ngoba nguye lo indlela neliqiniso nekuphila. Amen.